Lihat ya. Keren. Oke. Lebih dekat sini, kita bisa langsung ke sananya loh. Mari kita lihat. Sexy people juga ada di luar. Dan lihat, itu dia air mancurnya. Oh, air mancurnya mengalir. Banyak sekali ya di bawah batu-batu, dan di sini kolam. Kolamnya ada air mancur, dan di sana ada kita raksasa. Ada lumayan rahasia sama cantik. Kandang burung. Mana? Padahal bisa di kawean. Oke. Udah selesai reviewnya? Udah. Udah, nanti kita spill lagi tempat lainnya. Oke. Dadah. Halo, berjalan-jalan bersama Amy lagi ya. Ayo ikuti aku. Ini ada rel kereta. Ini rel kereta beneran ya. Sepertinya. Lalu kita akan berlari-lari bersenang-senang. Ikuti aku.
Kok sombong banget? Halo gitu. Dan ini ada aku yang paling ganteng. Halo adek. Dan ini bunda aku. Halo bunda. Ayo kita lanjut spill mallnya. Di sini ada pemandangan kita bisa melihat. Oke, di sini kita terjun ya. Sekarang ya, dan sejak di dalam. Mantap. Yes, aku mau ngopi dulu nih di belakang aku. Aku kenalin lagi nih, tadi masih ada yang kurang. Ini dia opa aku. Halo opa. Juga. Dan ini dia oma aku. Halo oma. Lagi bikin video. Itu dia sudah nyampe. Oh, apa itu Mei? Di spill dong Mei, enak nggak? Enak. Hmm? Kita coba makan yang ini dulu ya. Oke. Ini pisau, ini sendoknya. Makanlah. Makan dulu ya. Oke. Dedek Liam nggak makan? Makan. Makan. Hmm. Mantep Mei? Enak. Deh aku minum dulu. Mantap. Rasanya ya. Nih dia rasanya enak. Oh iya, ini makanannya enak loh. Oke, karena aku lagi ngopi. Nih kopi aku punya aku sendiri loh. Itu kopi apa susu sih Mei? Ini bukan kopi tapi milk. Mil. Ini aku lagi makan ini. Enak.